ʻAnoʻai e nā hoa ʻōlelo ʻōiwi a puni nei pae moku aloha o kākou. ʻO ʻoukou nā kukui ʻā mau o kēia ʻāina, ke kumu e māʻamaʻama ai ʻo Hawaiʻi nei. Eia au ʻo Hauʻoli Akaka, kahi kukui ʻā, a aia kuʻu mau kōkoʻokolu e māʻamaʻama ala ma kahi ʻē. Akā, ma ka leo lāua e hui pū ai me aʻu nei. Eia kahi papahana i hoʻopaʻa ʻē ʻia ma ka mokupuni o Molokaʻi, ka lā ʻeono o Malaki, kēia mahina nei, he Lāpule, a ʻo ka mānaleo, ka hoa kipa o kēia ahiahi, kēia papahana, ʻo ia nō ʻo Kupuna Lani Kapuni o ka mokupuni o Molokaʻi. A ma laila nō mākou ʻo Ka Leo Hawaiʻi i hoʻopaʻa ai kahi papahana me kēlā ʻaha mele ʻo Hoʻomau o Molokaʻi. No laila, e hoʻonanea kākou i ka hoʻolohe i kēia leo mānaleo o Lani Kapuni a me nā kupa o ia moku ʻo Molokaʻi. So pehea ʻoe mamake, pehea, pehea ko ʻoukou manaʻo o Molokaʻi? Oh. Nani. Nani. Helu ʻekahi. Yeah. Helu ʻekahi. Nani helu ʻekahi. ʻAʻole nui nā kaʻa, ʻaʻole nui nā poʻe. Yeah, pololoi kēlā. Yeah. Kekahi manawa mea mele kēia, mea mele kēia poʻe moʻopuna, Ma, we go Honolulu. Ah, for what? A, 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 ai nō he mea e, ko, No koʻu manaʻo paha, ke ua hele ke kaukau, he ʻaʻole hiki ka ʻaloa e hele i Honolulu, he wahi pupuli kēlā. No, pololoi ke hele ʻoe i loko. Nui nā kaʻa. Yeah, ke hele ʻoe i loko o ka hale kūʻai, a ʻelua ka maka, a hoʻokuʻi maila nō iā ʻoe, ʻaʻohe ka leo, I'm sorry, ʻaʻole kēlā. ʻAʻole. Kaʻalo wale iā ʻoe. Yeah. ʻAʻole nānā mai he luhine paha kēia pehea lā. Paʻa lākou i kā lākou hana, ʻaʻole lākou noʻonoʻo. Pau ka manaʻo maikaʻi. ʻAʻole ʻoe hele pinepine i Honolulu? No, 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 ʻaʻole wau makemake. Kāhea mai koʻu kaikamahine hānai i mamake ʻoe, Grandma ka, nah, unless I get something good, all right, yeah. Kahi hana e hana ai. Yeah, yeah. ʻEā, ua manaʻo mākou kono iā ʻoe hele mai i Honolulu i ka lekiō. A laila, manaʻo wau, ah, he hoʻoluhi kēlā. Mai, mai huki iā ia i Honolulu. Ma Molokaʻi kona wahi ʻoluʻolu. Yeah, hiki nō, you know, inā mamake hele ma laila, but ka, huh, he keiki kaʻu me nā moʻopuna i Honolulu. Oh, ia? ʻEhia āu keiki? ʻEkolu wale nō. Hoʻokahi kāne, ʻelua wāhine. ʻO lākou nei he poʻe moʻopuna, he kuakahi kekahi, a he lākou nei pahi ka ʻauʻau kai a i hea aku nei lā. Yeah. A noho kekahi me ʻoe ma neʻi? Oh, ʻo Zelda ka mea noho me iaʻu. Oh, a he moʻopuna ʻo ia nāu? Yeah, he moʻopuna. A ʻoe kāne, ke ʻimi, ke nānā nō ua i lā ka kāne maikaʻi, a ʻoe nei makaʻu i ka kāne. Pehea lā? ʻOu ʻimi i ke kāne e hemo ka ʻauwai. ʻAʻole hoʻi ia noho wale nō i ke kauhale me Tūtū. Akā, ma neʻi kahi ʻolu. ʻAe, pololoi. A ʻo ia kāna hana i ka haukapila. Yeah. Ma, ma hea ka hauka? Oh, ma Kaunakakai. Hoʻokahi nō hoʻā ka haukapila o Molokaʻi. Hoʻohana ʻo ia ma laila. Yeah, hoʻohana ʻo ia ma laila. Hoʻi maila i ke kauhale, oh, piʻi ka huhū pehea lā, ah, ʻO ia. Yeah, me, ah, pule, pule, mea pule, ah, maʻalahi ka, ka noʻonoʻo o ka, o ka luna. ʻO ia, ʻo ia nō. Inā ʻaʻole pule, ah, yeah, hoʻi mai ʻoe me ka hoʻonāukiuki i loko o ka poʻo. Piʻi ka inaina. Yeah, piʻi ka inaina. Yeah. Yeah, so I think kēia mana, kēia, kēia au a kākou e hele nei a, ʻaʻohe kia ka manaʻo lana, ka manaʻo aloha, ʻaʻole kēlā i loko o kākou, you know. ʻAʻole loaʻa. ʻAʻole loaʻa. ʻAʻole loaʻa kēia manawa. A pehea ʻoukou i neia au? A loaʻa mea ʻaʻole poʻe ma laila e. I bet. Nāna hoʻokahuli i ka manaʻo, noʻonoʻo nā kamaliʻi me kēlā. ʻAʻole. Yeah, yeah, maikaʻi. Well, hoʻokahi manawa nānā wau i ka kīwī a kēia poʻe pāʻani kīhōʻalu. ʻAe. Mm, kīhōʻalu. I ka. Kiʻiʻoniʻoni pili ana iā lākou. ʻAe. ʻAe. Well, ka aupuni o Moloka, o, o Hawaiʻi nei. ʻAe. Pēlā nō me ka poʻe no Molokaʻi nei, a kohu like me ka hoʻokūkū ʻana, yeah. But ʻaʻole kēlā ʻo ka. ka mea e hoʻi e pāʻani no Molokaʻi mai kēia, no Maui, o Hilo, and then hiki mai ka poʻe Niʻihau, maikaʻi, maikaʻi. I like that. ʻAe, he nenea nō. Yeah, nenea and then, you know, hoʻomanaʻo aʻela iā Tūtū mā, you know, i ka wā ma mua, yeah. ʻAe, i ka wā ma mua, yeah. Inā kekahi manawa noʻonoʻo e pono. Mm-mm. Ke hoʻi hou i hope, maikaʻi e. Yeah. ʻAe. ʻAʻole hiki, yeah. ʻAʻole hiki. Ua hele i mua. Ua hala ia manawa, yeah. ʻAe, ka mea ua hala, ua hala ia. Ua hala ia, pololoi. ʻAe, nānā aku i mua. ʻAe, nānā, ʻo ia ka ʻōlelo a nā kūpuna, nānā aku i mua. ʻAe. Yeah. E nā, e lawe mai kekahi o kēia mea waiwai o ke kīhōʻalu o ka ʻōlelo Hawaiʻi, mai waiho wale i hope ala, ʻeā, lawe mai me kākou. Yeah, mihi loa wau no koʻu aʻo ʻole ʻana i ka pāʻani iā kīhōʻalu. No ka mea, koʻu pāpā e pāʻani ʻo ia kīhōʻalu, yeah. ʻO ia? Yeah. ʻAʻole ʻoe i hoʻomaka? ʻAʻole wau i hoihoi. Kēia manawa, hele kula wau i ke kīkā. Palanaio. Ua aʻo nō ʻoe, hiki nā hoʻi mai. Yeah. Hiki nō. Yeah, hiki nō, but ah. Inā ua maʻa ʻoe i ka lohe ʻana, Yeah. ʻapo koke paha ʻoe. Well, pehea lā. Well, hoʻāʻo wale nō, but, uh, but mihi loa wau, ʻaʻole wau i, you know, walaʻau me koʻu pāpā, yeah, yeah, ia manawa. Pilipino ʻo ia, you know, koʻu pāpā. Hoʻokani kiko ʻAe, male hoʻi i kuʻu māmā. Akamai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. Ma hea lāua i, i kou manawa? I, i Kipuhulu. I Maui. Ah, ʻo ia. Oh, no Kipuhulu mai ʻoe? Yeah, i Kuikuiʻula ka wahi koke. Ma, ma kēlā wahi, hele aku ʻoe a hele hou aku ʻoe a hiki aku ʻoe i Kaupō. Ah, ʻo ia. Ah. Mm. Lohe wau i kēlā mele mo, uh, no, um, mai Niʻihau. Yeah, Kuikuiʻula, yeah. ʻAe. Yeah. Ke ʻoe nānā, yeah, i ko kākou mokuʻāina a pau, i he mau ke, uh, wahi, he mau pana. Ke ʻoe nānā, ʻo ia inoa he, he hoʻokahi, like me Hālawa. A he Hālawa i, i, i Oʻahu. ʻAe. A he Hālawa ko, ko Kahoʻolawe. ʻAe. A pēlā wale aku. Aku, yeah. ʻAe, Yeah. ʻae. So, hiki iā ʻoe ke hoʻomaopopo, ua hele nā poʻe a pau i loko o kēia mokupuni o Hawaiʻi, ua hele mai kekahi, ma, ma kekahi hoʻokahi moku, pēlā wale aku, ʻAe, eh. ʻae. Yeah, ʻAe, ʻae. yeah, so. A halihali aku nā inoa Yeah, mai yeah, kai wahi uh-huh, a. yeah, so. I ka wā ma mua, holo moku nā poʻe. ʻAe, yeah. So, a hele aku kekahi ʻāina, a Yeah, hele ʻae, aku me pololoi. kekahi poʻe o kekahi ʻāina. Yeah. A male akula a Yeah. no mea kaʻu kāne, no mea kaʻu wahine. A haliʻa paha ka ke aloha no ko lākou ʻāina e haʻalele Yeah, ai. pololoi. Koe kua manu o kela moku e. Yeah, kela moku, ʻae, yeah. Lawe wale ko lākou mau inoa. Kela moku, yeah. Koʻu wā liʻiliʻi hele wau me koʻu kūkū, you know, Claudine was uh, the moku. ʻAe. Yeah. Oh. Mai, mai Hāna mai hele. Hele koʻu, Oh. yeah. A hele mai Honolulu? ʻAe, yeah, hele, hele mai, but hele mai, mai Hāna mai a kipa mai i Lahaina, hele aku i, i Kalaupapa, hele i Honolulu. Ah. Mm. I, ʻo ia manawa, ʻaʻole hoʻi Gangplank hoʻi kēia manawa, ia manawa nō, he liʻiliʻi ana nō wau a hāpai kela moku iaʻu, chilo ʻia aʻu i luna a hopu mai ke ʻO ia? Yeah. And then mai luna mai, chile hou i lalo a hele ʻoe ma uka i uka. Yeah, ʻo ia manawa, you know. Hoʻomaopopo wau. ʻAneʻane wau 79. Kēia manawa. Iā, iā, i loko o Iune. ʻO ia? Lā hānau ia. Oh, lā, lā ʻehia? Ia. Lā ʻehia o Iune? Lā ʻumi. ʻO koʻu ka lā ʻewalu. Ah, poʻe maikaʻi kēlā, you know. ʻO kuʻu lā. Hānau, hānau i ka mahina o, o Iune, you know, poʻe hana kēlā. Lohe wau. Koʻu wahine lā ʻeono. Hānau ʻO ia? lā ʻeono. Ah. Iune. Iune. Oh, maikaʻi. Poʻe hana, you know. ʻAe. Yeah, poʻe hana kēlā. Hana kēlā kēia. Kēlā kēia, yeah. Kekahi mau mea. ʻAe, pololei. Yeah. Ma muli paha o ka mehana o kēlā manawa. ʻEā, ʻo ia ke kau, ka lā mehana. Ma muli o ka mehana o ka lā, hana kākou. ʻO ia ke kumu. Yeah, ʻo ia ke kumu, ʻoe kauwela. ʻO ia. Mau mahina papaʻa lā kēlā, you know, hana wale nō, a i ka manawa anuanu, a ʻaʻole hiki nō i loko like me ka, me ka moa kuʻululu. ʻO ia, ʻo ia nō. Yeah, so. Ha. No Kuikuiʻula? Aha. ʻO ia ka inoa? Oh, yeah. Oh. Mamake wau i kēia, kēia kauwela, holo wau i, i Maui me koʻu hoahānau. Ka mea, kāhea mai ʻoe iaʻu, Tita, mamake wau iā ʻoe e holo mai, hele kāua, you know, ho, a, kūkulu māka i no, no, no ka poʻe moe lepo, ka poʻe moe lepo, yeah. Yeah. Oh. Yeah, so, me ko hiki nō. Kēia mahina I think maybe i loko i Iune then holo holo wau a hele me ia hele māua i Kīpahulu. Kipa i kēlā wahi. Yeah. He ʻohana kou ma laila a hiki mai kēia manawa? Yeah, yeah. Ah. Kaʻalakea. ʻO Kaʻalakea? ʻOhana Kaʻalakea? Yeah. Kamaʻāina mākou iā ia. Oh. ʻO Kahu Kaʻalakea? Oh. ʻAe. Yeah, Kahu, ʻae. ʻAe. Yeah, kahuna pule ʻo ia ka Baptist. ʻAe, ʻo Kawika. ʻAe, Yeah, ʻae. Kawika, ʻae. Yeah. Yeah. ʻO ia. Kamaʻāina mākou. Yeah, ke holo mai ʻo ia a noho nō me aʻu. Ah, maikaʻi. Yeah. So, Oh. kāhea mai ʻo ia no ka mea, me, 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 me nei iaʻu, me mai ana, me mai ana iaʻu ke pau nei ka ʻāina i ke kūʻai ʻia. So, makaʻu ʻo ia no ka mea, he poʻe moe lepo wale nō ma laila, you know. Ah, Yeah. ui. So, pono e kūkulu ka māka, yeah. ʻAe. Yeah. Yeah. Hiki ke ʻAe, ʻike pale ʻia i aku. hōʻailona e. ʻAe, pololei. No ka mea, ka wā ma mua, ʻaʻohe kimeki. ʻAe. ʻAe. Paepae wale nō i me, me ka pōhaku. ʻAe. Yeah. Paepae me ka pōhaku a kūkulu nō kekahi lāʻau papa paha. Yeah. A lilo auaneʻi. Yeah. But kēlā wahi, ʻohana wale nō ma, ma kēlā pā kupapaʻu. ʻOhana wale nō. O, no kēlā, no kēlā wahi o mākou Kuikuiʻula, ʻohana wale nō. ʻO i ke kumu, a ke ʻoe nānā, male aku nō, male mai. Yeah. Yeah. Pilina ʻO ia au, yeah. Yeah. Kekahi hoahānau nō, hoahānau. Yeah. No ma waena kēia wahi o Kaupō me Kīpahulu. ʻAe, ʻae. Mea, kahi manawa hele ʻoukou kēlā ʻaoʻao maloʻo kēlā ʻaoʻao o Kahikinui? ʻAe, well, A he kamaʻāina ʻohana ʻoukou? kaʻu ʻai ma laila. Ah, ʻo ia. Ka Burns. Akā, Jerry Burns. kipa ʻoukou iā lākou, hele aku kēlā ʻaoʻao, ʻohi paha i kiʻi i ka iʻa, he aha lā. Yeah, yeah, yeah. Ke hele mai koʻu ʻanakala mai, mai Kanaioa mai i luna o ka, o ka, o ka lio. Oh yeah. Yeah, mai, mai, mai Kahikinui mai a hiki aku i Kaupō a hauʻoli loa aku. E noho nānā akula wau i koʻu tūtū kāhea akula i koʻu ʻanakala, Mai kauhale nei e ʻai ai. Ah, then, you know, then he answered, he said, ʻAe, ʻae. Then, Ma mua, ma kēlā. Yeah. Koe niau, da ʻoe kāʻalo ana ma ka hale, lohe ʻoe nā mākua kāhea, O kipa mai ka hale nei, ʻai, a mahalo. Yeah. Mau nō e kekahi hale, kāhea nei aʻe ka mea hoʻokahi. Oh yeah. I wena kamaliʻi ia, Yeah. maʻa kamaliʻi ka lohe nā mākua e. O hele mai paʻina. ʻAe, no, no, pololei. Yeah, pololei, pololei kēlā. He hoʻokipa. Yeah, a i ʻole, a mea, mai kauhale nei e pū paʻakai ai. Yeah, because that's all you gonna eat. No, that's what you gonna eat because no more nothing. Get salt and poi. So, Lawa kēlā? Lawa nō kēlā. Kahi lau ʻakaʻakai, lomi ʻai nō kahi kai. A hala nō ka ʻai ʻana. Yeah, ʻo ia au, yeah. Oh, yeah. Ka, ka hea ʻana i ka malihini, ka... Malihini, kamaʻāina. Yeah, kamaʻāina. Poʻe hoa. Pākahea, yeah, yeah. Pākahea. Yeah. Pā me ka leo maʻo a maʻana. ʻAe, pololei. ʻO ʻoe hoʻokahi hele nei ma ke ana, kēia hale kāhea nei a ʻAe. Kēlā mea hoʻokahi? Yeah. A kekahi nā, na nā kamaliʻi nō e kipa mai, e? Yeah. Nā kamaliʻi nō kāhea mai a hele mai ka hale nei paʻina. Yeah. Pololei. Mahalo. Mahalo, yeah. Me mau hoʻomau nō ʻoe kou hele ʻana. Yeah, ma kou ala hele, yeah. A inā pololi ʻoe, kipa Oh, no, mai ʻoe? kipa, yeah. Yeah, kipa ʻoe. Yeah, na hānai ana lākou i ka mea loaʻa iā ʻoe. Yeah, ka mea loaʻa. Pololei. ʻO ka ʻuala nō me kahi polowai. Yeah, ka mea ua loaʻa i kēlā manawa. Yeah, ka mea loaʻa i i, i, ka, i ka hale. ʻAʻole, ʻaʻole mea hoʻohalahala. He meaʻai kēlā. He meaʻai kēlā. Kēia manawa, na nā mea, what's that? Koʻa. Ka wale i ka, eh, don't you say that. You eat what they will bring over here. You just eat it. ʻAi ka loaʻa. Yeah. He poʻe moʻopuna kēia manawa piʻi koi. Piʻikoi. Yeah, Ka mea nui piʻikoi. nā meaʻai o kēia manawa. ʻAe. A nā mea Portuguese sausage. Oh, oh ka Me ka hua. Ke ka kunu ke Tūtū what us going to eat? You go look what you for eat. Hele, hele ka maka hele nānā. A kāhea mai iā Tūtū what we going to eat? Yeah. Hele nā haumāna o ke kulanui, hele lākou i nā kūpuna hana ana ma laila ʻo Kaleilehua Lindsey mā, a nīnau mau lākou i nā kūpuna, he aha kāu mea ʻai punahele i ka wā kamaliʻi? A pane mau ʻo Kaleilehua, ʻAʻohe ʻai punahele, ʻo ka loaʻa, ʻo ka loaʻa ka ʻai punahele. ʻAʻole pono, ʻaʻole pono e koho, ʻo ka loaʻa ka punahele. ʻAe, pololoi kēlā. Yeah, i ke au ma mua o ke aha. Mea mai ʻo Tūtū, pulehu maila i ka iʻa, hoʻū me ke kai, me kahi ʻuala nō, ʻo ia hala nō, kahi lau ʻua, inā, inā ma, Hiki ke loaʻa kahi lau ʻakakai, a ʻo ia, hui pū me ka, me ka iʻa, ʻo ia hola nō. Kau me, ʻaʻohe iʻa. Kekahi manawa ʻaʻole iʻa, ia. Ia, paʻakai me ka kukui. Me ka wai, Ia. hana ʻoe kolima me ke iʻa. Ia. Penu ka mea. Penu, ʻae, pololoi. Oh. Ma koʻu noho me kēlā, ua noho wau me kēlā, Oh, ʻaʻole ia ma koʻu kēlā ʻano noho ʻana. Maikaʻi. Ke mea nalu ma kahakai e, ʻaʻohe mea hiki ke kiʻi. ʻAe. ʻAʻole, ʻaʻole hiki ke loaʻa. Nalu ʻinoʻino. Ua kanu nō nā makua nui nā mea. Ka ʻuala. ʻUala, he aha lā, ʻakakai. ʻAkakai. Ua kiʻi ʻo ia kēlā hānai iā mākou. Ola nō. ʻAe. Yeah. Ka ma mahina kauwela, ʻaʻole mākou ʻai i loko o ka hale, ka meaʻai i loko ka hale, ʻaʻole. Ka mea he kuawa, he heʻi, he manakō, he ka hala kahiki. ʻO ia manawa, pala kēia poʻe meaʻai. Ke kupa mai koʻu tūtū i ka i ka ʻuala, a e hoʻomoʻa pau hoʻokomo i loko o ka ka ʻupena, and then kaulaʻi, Hoʻolakei i nuna me i luna o ka kui, a hoʻomemeli iā mākou kamaliʻi. Kēia na ʻoukou e ʻai ai. Kēlā na ka moa a me ka ʻīlio. ʻAʻole ʻoukou ʻai. Ka mea a ʻuala liʻiliʻi kupa ʻo ia no ka holoholona ia, kēia hoʻi a, a hele mākou ma laila. Ma laila hiki iā ʻoe ke waiho maybe iā ʻehā, ʻelima lā. ʻAe. Yeah. ʻAʻole ʻīʻī. ʻAe. Yeah. No turn sour, yeah. Oh, ʻīʻī, ʻo ia ka ʻōlelo. ʻAe. Oh, yeah. That when it went sour. Ke mea mea pulu e? Yeah, yeah, pulu, yeah. Ka manawa. Nā kau aku i luna a ʻale loa Yeah, yeah. moloʻo e. Moloʻo, yeah. Uh-huh. So, ʻaʻole mākou ʻai i loko o ka hale i, i ka, ka mahina kau, kauwela no. I waho wale nō mākou. Hana mua ka hana. ʻAe. E ʻaʻole pāʻina. Kēlā au ʻaʻole ke A me pāʻani. Yeah. Ke pono hele. ʻAe, pololoi. ʻAʻole ʻoe kakahiaka ka loaʻa kāu hana e hana ai. ʻAʻole ia. ʻAʻole ia he pikiniki. ʻAʻole. No, no, ʻaʻole. Yeah. I nā manawa hele holoholo i lole i kahawai. ʻAe. Halihali i ka lole a i kahawai. Yeah. Mākou pū me kēlā ka Yeah. noho ʻana. Holoi ma luna ka pōhaku. ʻAe, ʻae. ʻAnaʻanai i nuna ka pōhaku, eh? Me ka hohoa. ʻAe. Me ka hohoa lāʻau. Lāʻau. ʻO ia nō, ʻaʻole hele a kīhaehae ʻia ka. No, ʻaʻole. ʻAi nō iā ʻoe inā ʻoe mamake hahau a palehē ka lole, ʻai nō iā ʻoe. ʻO kou lole kēlā. A i ʻole kupa ʻia, eh? Yeah, kupa ʻia. Ka mea kekahi, yeah. I me i pau ka lepo ma ka lole. Yeah. Wai wela. Yeah, me ka wai wela. Yeah. Palupalu hoʻi ke ʻanaʻanai hemo. Yeah. Ka noho ʻana kēlā kuaʻāina. Noho hou. A he loa ke kaula me kau ke lole a haliʻi ma luna o ka mea. Kumu lāʻau paha. Yeah. Yeah. Hoʻomaloʻo ka lole. Yeah, hoʻomaloʻo ka lole ma laila. I ka lā like ia. Yeah. Then hope hoʻohuli. Yeah, hoʻohuli. Maloʻo nā ʻaoʻao. ʻAe. Yeah. Kaulaʻi ma laila, pau, ʻopiʻopi, pau, a hoʻi. E ʻai ana me ka ʻai ana nanahu. Nanahu. A me ʻo ia puhipuhi. Puhipuhi loko o kēlā. Puhipuhi, like kēlā ua puhipuhi ʻo le pipi. Ka ʻā, ʻano kuaʻāina loa ka mea. Na, makemake wau i kēlā ʻano puhipuhi. Ua pū a ua maʻa, eh? Yeah, yeah. Ia mea he, ʻO ia manawa ia. Ma kino, mālama ʻia o ke ʻano ola ʻana me kēlā wā. Maikaʻi. Ua maopopo Maikaʻi. ka nohona ʻana o kēlā au. ʻO ia au, ia. Pololoi. Pololoi. Me nā kukui hele pō. ʻAe, e. He hana hoʻonāukiuki loa kēlā iaʻu. ʻO ia ke kukui helipo. Yeah, hemo ʻoe ka, ka. Pono mākou hoʻomaʻemaʻe. Yeah. Na, na, na ahiahi ma mua ka, na poʻo ʻana ka lā, pono ʻoe ke hele kiʻi kēlā mea hoʻomaʻemaʻe i holoi mua, yeah, pau. No ka mea, nui nā paʻu e. Yeah. Mea, yeah, i loko o ka. Holoi a maʻemaʻe. Then, If not, you put on black. ʻEleʻele, ʻeleʻele, yeah. ʻAʻole maikaʻi. ʻAʻole maikaʻi. See, ʻaʻole mālaʻelaʻe ke o mai heluhelu mai ʻo Tūtū i ka nūpepa, ʻauwe. Now, ʻo wai ka, yes, nīnau maila ʻo wai lā ka mea kāna kuleana kēlā e hele hoʻomaʻemaʻe kēia aniani. Ah. Yeah. ʻO ia ke kuleana o nā kamaliʻi. Yeah. Mālama i ke Oh, yeah. Yeah, yeah. Pēlā ʻoukou ma Miloliʻi. Yeah. Noho au i kēlā ʻano hana. Ua ʻike au i kēlā ʻano hana. Yeah. Pololoi. Yeah. Kēlā pū ke nānā aku nei au ia pe hana nei ka mea i ka lauhala. Ua ʻike au i ka hana i kēlā ʻano. Oh. Yeah. ʻIke ʻia ma Miloliʻi. Yeah. Yeah, keʻi manawa nui. ʻAʻole hiki iaʻe. Kekahi manawa walaʻau aku, what you said? ʻAue. Akā, e aʻo ana ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAʻole. ʻAʻole. Aʻo i ka ulana. ʻO ia. Kau moʻopuna kēia. Maikaʻi. E maopopo ana ia, ʻae? ʻAe. Inā walaʻau. ʻAe. No ka mea, i koʻu wā liʻiliʻi, koʻu pāpā, oh, hiki iā ia ke walaʻau a walaʻau Hawaiʻi. No ka mea, noho me, me koʻu māmā, ʻo ia paha ka kumu. Kaʻu koho wale nō kēlā, yeah, no, noho me koʻu māmā. Hiki iā ia ke walaʻau ʻōlelo Hawaiʻi. But ʻo koʻu kūkū, ʻaʻole ʻo ia hoihoi i koʻu pāpā. Kekahi, ke hāʻule ʻana koʻu māmā, noho wau me koʻu tūtū. Kekahi manawa hele mai koʻu pāpā, holoholo you know, hele mai ʻike iaʻu. Ke ʻike koʻu tūtū, ah, hemo ko pāpā nei. ʻAʻole noho kali, kali nō hoʻi walaʻau pehea, ea, wahi mea hou paha, ʻaʻole paha, a hele ʻo ia ma hope i ka māla ʻuala. A ke pau hoʻi kuʻu pāpā, mea mele iaʻu, he mea he aha mai nei ka ʻalaʻala ko pāpā? Auē, ʻo ia. ʻAʻole ʻo ia hoi. Then koʻu nui, koʻu, ka hiki koʻu manawa, koʻu nui ʻana, noʻonoʻo holo wau. ʻAʻole paha i makemake koʻu pāpā a koʻu māmā, a tūtū e male koʻu māmā i ke lāhui ʻē. ʻO ia paha ke koho. Yeah, kaʻu koho wale nō. Yeah, kaʻu, kaʻu koho wale nō. No ka mea, ʻaʻohe wahi wā leo maikaʻi āna e walaʻau ai pili ana koʻu pāpā. So, aloha wau i koʻu pāpā. Yeah, yeah. Yeah, aloha wau, but, but, uh, but ʻo kona kuleana nō kēlā, no ka mea, ʻo ia au, ʻaʻole, ʻaʻole mamake nā mākua e male i ia, yeah, i ka lāhui ʻē, pololoi. Yeah. Hopohopo paha lākou. Yeah. No, you see, ʻōlelo, he wahi moʻolelo liʻiliʻi wale nō kēia a kuʻu tūtū i walaʻau ai iaʻu, koʻu wā liʻiliʻi, ʻo ia ka nō. Ua hele wau i ke kula ia manawa. Ma Kipahulu kēlā? Ma Kipahulu, ʻae. And, uh, mea maila iaʻu, ʻO kou inoa, see my, koʻu inoa, ʻo Kalani i loko o ka palapala hānau ia. Oh. Yeah, Kalani, and ʻo, ʻo, Kikilia ka inoa mua, ke inoa papakiko, Ah, poʻe Kakolika kēia. Kikilia Kalani Lopez. Okay. A iā hiki mai ke, ke wau, a ka manawa hele wau i ke kula, ʻoki ʻia ka kā, hoʻokomo ʻia ʻo Lani. So, hele wau ke kula me Kikilia Lani uh, Lopez. Lopez. Yeah. yeah. So, ke noʻonoʻo nei wau, well, walaʻau au me kuʻu uh, hoahānau me uh, David Kaʻalakea. Me, me, me mai ʻo ia, koʻu kou ʻaoʻao a ʻaoʻao aliʻi. So, hoʻomaopopo aʻela, noʻonoʻo aʻela, hoʻokūkū au iaʻu, ʻo wau me koʻu tūtū. So, ka mea, ʻo ia kāna ʻōlelo, ʻo kou inoa ʻo Kalani. Yeah. So, walaʻau mai koʻu hoahānau, ʻaoʻao aliʻi, noʻonoʻo aʻela wau, ʻo hemo ʻia ʻo Liliʻu. He waiho mai wale nō ʻo Kalani. Yeah. So, e, pololei ʻo Liliʻu ʻo Kalani. Male hoʻi, male, ʻōlelo mai tūtū, koʻu tūtū. No ka mea, male kou māmā he lahui ʻē. Ah, ʻo ia ke kumu ʻoki ʻia. Yeah, ʻoki ʻia. Yeah. So koʻu inoa ʻo, i, i, uh, Kalani a i ʻole ʻo Lani. Yeah, yeah. So he wahi kuakahi kaʻu i hānau ʻia ke, ʻelua makahiki kuni, ʻaneʻane ʻelua makahiki kēia, a hea wau i ka inoa ʻo Liliʻuokalani. Oh, yeah. he hoʻomanaʻo maikaʻi. Yeah. ʻO Lopez ko makua kāne, ʻAe, ʻeā? yeah. ʻO wai kou poʻe mak, uh, kūpuna? A ʻo wai kou makuahine uh, ma kēlā ʻaoʻao? Ma, ma, a, a huli moku. A huli moku. A huli moku, and ka kūkū kāne, a ua poina hoʻi wau ka inoa. Kapakaha. Kapakaha, ʻae. Kapakaha. Yeah, Kapakaha. Koʻu kupuna wahine a huli moku. A, e ko makuahine, ʻo wai kona? Makuahine a Keanu. Keanu. A he kipa hulu lākou a pau? Yeah, kipa hulu, yeah. Keanu. Koʻu moʻopuna, koʻu moʻopuna i hānau ai, mea mai nei, mea mai ana iaʻu, Ma, I like one name for, for my baby, just when hānau, yeah, so. Koʻu, ʻaʻole wau mamake hāʻawi inoa, yeah, even though ask my moʻopuna, yeah, yeah, but me, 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 yeah, mamake ʻo ia, so I said, you know what you do, you explain to me the sit, how when you hānau, how you feel and all that, you know, how that, when time for hānau, so she said, oh, but you know, it was cold, but wasn't, it was cold, but a little bit, he said, nippy. So he said, oh, it's cold and nippy. So I said, okay, Keanu huʻihuʻi. Pēlā i koho ʻia ai. Yeah. ʻO ia ke ʻano o ka pō i hānau ai. Yeah, yeah. I ka wanaʻao. Yeah, oh, yeah, wanaʻao. Pēlā ke ʻano o ke kapa inoa ʻana, ʻaʻole ana i kahi manawa. Yeah. Pili ka inoa i ke ʻano o ka lā. Yeah, o ka manawa, yeah. Nīnau aku ʻoe, ʻAe. pehea ko lākou, haʻi mai iaʻu ko lākou manaʻo. ʻAe, pololoi. Yeah, ko lākou makemake. No ke aha lākou i makemake ai kekahi e hāʻawi aku ʻoe ka inoa o ka pēpē. Yeah. Makemake ʻoe ko lākou mea, eh? Yeah, ko lākou manaʻo, I loko mai. I loko, yeah, ka ʻiʻini o loko. ʻAʻole pono koho, eh? ʻAe, ʻaʻole pono koho. So, ʻo ia kāna inoa kēlā. Aloha e Hawaiʻi, ʻO nēia ka hola nā poʻo o ka lā, hapalua hola ʻeono, 6:30 PM. Hui, ʻo Aunty Malia Craver kēia. Ke hoʻolohe nei ʻoukou iā Ka Leo Hawaiʻi ma KCCN, Honolulu, 14 20 AM o ka lekiō. ʻAe, mahalo ke hoʻolohe nei ʻoukou iā Ka Leo Hawaiʻi, kēia Pōʻakahi, he ahiahi nō, a he papahana kēia i hoʻopaʻa ʻē ʻia ma ʻUale ʻUalapuʻe Molokaʻi me Kupuna Lanikapuni, ʻo ia nō ka hoa kipa o kēia ahiahi. Kēia manawa e kū iki ana mākou no ka hoʻokani ʻana i kahi mele mai kēlā ʻaha mele ʻo Hoʻomau ma Molokaʻi, mālama ʻia ma ka Pōʻaono, lā ʻelima o Malaki. A no laila, hoʻolohe mai ʻoukou me hoʻonanea. So ʻo ia ke ʻano o ka poʻe, ke hoʻomanaʻo mau au i koʻu, koʻu tūtū, koʻu, ko māua noho ʻana, ka mea, ʻelima mākou nā moʻopuna i āna i haʻahaʻa. ʻAno ʻē ke ʻano nō hoʻi ka moʻolelo ko kākou ka poʻe Hawaiʻi. Ke a, ʻo ia manawa, nui nā ʻano kapukapu, yeah? Pilikia. Yeah. Koʻikoʻi kēlā iā kākou, but iā lākou hiki nō, you know. Ka mea, kekahi manawa, pāʻani wau me koʻu poʻe hoahānau, kāhea wela kēia poʻe hoahānau iaʻu, ah, you tūtū kahuna. She. Then, nīnau mai kekahi poʻe ʻohana, you know, I said, hana, ʻaʻole wau ʻike iā ia he aha kāna mea, he, he, pehea e hana ai kēia ʻano mea kahuna. ʻAʻole wau maopopo, you know. But. Walaʻau paha lākou ma waena o lākou ka nā mākua, yeah. Lohe nā keiki. Yeah, lohe nā keiki, so pāhenehene maila iaʻu, see. So koʻu, ka manawa male wau i kaʻu kāne, koʻu pēpē mua, hānau mai ʻo ia, maikaʻi, maikaʻi ke olakino nā mea pau, and uh, i loko o ʻekolu mahina. Kēlā manawa, hele mau ma ʻo wau me koʻu kāne i Hālawa. He ʻāina kēlā o ka Bishop Estate. Ma Hālawa Molokaʻi nei? Yeah, yeah, i Hālawa. ʻAina mahi a kalo. Hele māua mahiʻai, kanu kalo ma laila. Oh yeah? Yeah. No ka pule hoʻokahi, then hoʻi mai māua i ka Pōʻalima a, a. Pāʻani me ka pēpē a pau a kekahi pule pau kēlā mau lā a then hoʻi hou māua i Hālawa. Mai Maui mai ʻolua i holo ai? A no no, Noho ma hele mai Molokaʻi wau, nei? yeah, hele mai kuʻu pāpā ma ʻaneʻi nei a hui wau me kaʻu kāne. But kēia ka moʻolelo aʻu i walaʻau ai i kaʻu poʻe moʻopuna, no ka mea, ʻano ʻē ke wau hoʻokūkū nā manaʻo a pau pili ana no koʻu noho ʻana a pili ana nō hoʻi ma ka ʻaoʻao o koʻu tūtū. ʻO hoʻi, hoʻopāhenehene pāhenehene ʻia wau koʻu tūtū kahuna, but ʻaʻole wau ʻike iā ia kāna hana, he kahuna, you know, ʻaʻole wau, ʻaʻole wau kamaʻāina kēlā ʻano. So, kaʻu hānai ʻana koʻu pēpē, maʻi, ko māua hoʻi ʻana mai, a, no, maikaʻi nō, pāʻani, hehē ka ʻaka, hauʻoli me, me, me māua. And then, ʻaneʻane hā mea na, napoʻo ka lā, kāhea mai koʻu a mokuhonowai e hele ana ʻo pēpē, oh! Holo māua i loko, ka hanu hope kēlā. Yeah, ʻaʻole maʻi. Kahe, well, kahe wau mākou i ke kauka, yeah. Ma kēia mea, kēia hale kula ma neʻi nei, ka haukapila kēlā i ka wā kahiko. Oh, yeah? Mm-hmm. Oh. Yeah. So, nānā ke kauka me me ka kauka, ah, he catch cold, you know, me, me kunukunu, yeah. So, kekahi lā e, ka na, no ʻaʻolo kekahi lā e ka manawa e nalo ai kuʻu pēpē, a lawe koʻu tū, a koʻu makuahānauwai iaʻu i kēia kanaka, iā ia. Ka, he kahuna pule ʻo ia, akā, hana pū ʻo ia me ka, me kekahi ʻaoʻao kekahi. Oh, iā ia kona inoa. Iā ia, Isaac iā ia. So, noho wau i ka noho, and then koʻu makua, makuakāne, and then nīnau maila, he aha kēia, he aha kēia pilikia? So, walaʻau kuʻu makuahānauwai, a ua hāʻule koʻu moʻopuna make. ʻAʻole wau, ʻaʻole mākou maopopo he aha lā ʻōlelo mai ka, ke kauka, ʻaʻole pili, mea anu wale nō, but make. Make ʻo ia ka mea e mālama ai i kēia pūʻolo ʻo ʻoe. ʻAʻole ʻoe i mālama, a hoʻi maila kēlā e ʻai kou, ia, ka hanauna mua. Ka ʻunihipili. No ka mea, ʻaʻole maopopo, ia. Ia, ʻaʻole ua maopopo. ʻUnihipili hoʻi. Ko, ia, ʻo ia hoʻi, I think koʻu, koʻu māmā, I think, ma mua, ma mua oʻu, he pēpē mua, I think. Heʻe wale. Ah, oh yeah. Yeah, heʻe wale. So, ʻoki lākou i ka mea, maiʻao, me ka lauoho, a mālama ʻia kēlā. I loko o ka haina kāpika, yeah. ʻO ia hoʻomana. Hoʻomana. ʻO ia ka ʻunihipili. Yeah, yeah. ʻO, yeah. ʻO ia ka, yeah. So hoʻomana lākou ia i kēlā mea. A laki maikaʻi hoʻomaopopo ʻo ia iā ʻoe, ʻaʻole maopopo ia. No, ʻaʻole maopopo, but hoʻonāukiuki wau i koʻu, huhū wau i koʻu tūtū. Yeah. No ka ʻōlelo. ʻO wale kēlā ʻano, ʻaʻole haʻi, yeah. Yeah, ʻaʻole haʻi. Hūnā, yeah. Yeah. Hūnā. But ʻo ka mea hūpō, ʻo ia ka mea. Ka mea ʻauamo. Yeah, ʻauamo, ʻae. Yeah. ʻEha koʻu puʻuwai. Kēlā ka pilikia. ʻAe. Ka mea kēlā ʻano poʻe i mālama kēlā. ʻO pēpē mua kēlā. ʻAe. Ka pēpē mua. A laila, ʻehia keiki ma hope mai? ʻEkolu? ʻAha, ʻekolu. A mai ia manawa mai ua noho paʻa ma kēia wahi. ʻAe, pololoi. Yeah. A ʻaʻohe pilikia hou. No, ʻaʻole. A mahalo Pehea, kēlā. ua ʻoki ʻia kēlā ʻano? Ua, na kēlā, yeah. Pono nō ia. Yeah. kēlā iā ia. ʻAʻole wau kamaʻāina kēlā ʻano mea. Kēlā ʻano mea, inā ʻaʻole loa ka poʻe nāna e ʻoki mau nō. Yeah. Yeah, yeah, hoʻi hou mai nō, hoʻi hou mai nō, hoʻi hou mai nō. Yeah, pololei kēlā. Yeah. ʻO ia koʻu wahi moʻolelo liʻiliʻi hiki ke hōʻike aku iā ʻoukou. Yeah. Yeah. Kēia manawa, noho ʻolua ʻo ka moʻopuna, a kipa mai kahi poʻe iā ʻoe me kēia, noi iā ʻoe e kōkua me ka ʻōlelo Hawaiʻi, me ka hoʻomaopopo ʻana, aia ka poʻe e ʻimi mai iā ʻoe i kumu ʻōlelo Hawaiʻi paha. Well, ʻaʻole poʻe i he, well, ka poʻe ʻōpio nō hoʻi, nā manawa pau ka kāhea maila iaʻu ia kekahi manawa i hiki, kekahi manawa ʻaʻole hiki, yeah. ʻAe. Yeah. But, uh, ma ka aʻo ʻana aku i, i, i nā, nā mākua, yeah, inā mamake, oh, hiki. Hoihoi. Mea mai ʻoe, ua hālāwai iho nei ʻo oha ma ʻaneʻi. Yeah, ʻaʻole ma ʻaneʻi i, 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 i Hoʻolehua. ʻAe. ʻAe. Uh, mamake ʻia nā kūpuna a pau, but, uh, ʻaʻole nui nā kūpuna makemake e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. Yeah, no ka mea, nui nā kūpuna, that community center up there, ʻAe, hana Kume, i luna mākou kahi hālāwai ai, ua kono ʻia nā kūpuna a pau e hele mai. A noho loa lākou i lalo, ʻaʻole piʻi mai. Oh, ʻAʻole launa pū mai, yeah, ʻaʻole. A ʻo, ʻo Manu me Pīkake kai hiki mai. Kai hiki mai, Kēlā hālāwai. yeah. A ʻo Vanda, ʻo ia ka mea i hele mai. Maopopo ʻo ia Vanda. No Molokaʻi ʻo ia. Yeah, yeah. ʻAe, ʻae. Yeah. He ʻelele ʻo ia no Yeah. Molokaʻi. ʻAe, Yeah. pololei. Yeah, ʻo ia ka mea aʻo a a me ka keikuhine paha kēlā o ua hānau. Poina hoʻi wau i kona no, i inoa. ʻO ia nō kekahi, a ʻo ia ka kumu me um, a Pūnana Leo. Ah, ʻo ia Yeah. kēlā. Oh, poina hoʻi wau ko, kona inoa. ʻAe, kōkua ma laila. Yeah, yeah. Mai, yeah, maikaʻi. Leilani. A, ʻo. A, ʻo Leilani, ʻo ke poʻo kumu. Ke, ʻaʻole ʻo, a. ʻO Puʻulani. Huh? Linda. Linda is the one. What is the other one? Is that her sister or her cousin? ʻO Puʻulani one. ʻO Puʻulani paha. ʻAe. Oh, yeah. ʻO Puʻulani, a hiki mai ʻo ia. Yeah. Ma ia hālāwai, ua hōʻike ʻoe iā lākou kou hoihoi e aʻo i ka ka ʻōlelo Hawaiʻi i nā mākua. Oh, maopopo iā lākou. Yeah, ʻae, maopopo iā lākou. Mamake lākou e mea e e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. So, mea aku ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi, a, well, hiki nō ke kiʻi i ka, ma ka puke, yeah? But it, well, but you know, e kamaʻāina wau i kēia poʻe Kepanī, pēlā nō hoʻi me koʻu pāpā, you know, you can, when you, you listen to the Japanese, you know, they, they talk word for word. Like for instance, I like you, makemake wau iā ʻoe, yeah, so they're not gonna put the whole thing, makemake wau iā ʻoe, they're gonna cut them short, wau makemake ʻoe, you see, like that, you know, if you, you don't know nothing, nothing Hawaiian, you gonna talk like that, yeah, my father no, he talk fluent. ʻO ia? Yeah. Pehea ʻo ia i aʻo ai? Ua noho paʻa ma kēlā ʻaoʻao? Yeah. Kou māmā paha? Ko, koʻu māmā, yeah, ʻae. Koʻu māmā, yeah, ʻōlelo mai koʻu hoahānau, koʻu māmā, kou māmā wahine naʻauao. Yeah, ʻo ka mea, kēia hoahānau, ʻo ke kunāne o Uncle David, ua hana ʻo ia i Pearl Harbor. ʻAʻole ʻo, ʻaʻole ʻo ia i puka mai ke kula, papa ʻelua wale nō. Hele ʻo ia nīnau i koʻu māmā inā hiki iā ia ke aʻo iā ia, ʻo ia hoʻi ke ʻano no ka hele ʻana ke ke kiʻi i ka ke test o kēlā hana ma laila. A aʻo ʻo iā ia. ʻO ia koʻu māmā iā ia. Hele ʻo ia kiʻi i ka test puka. ʻO ia? Yeah. ʻO ia ka kumu walaʻau mai iaʻu. Kou māmā nui ka naʻauao. ʻAe. No laila, ʻo kou pāpā, he kumu kāna e aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi a he kumu. ʻAe, ʻae, ʻae. A he kumu kāna kekahi e aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Maikaʻi. Ia hiki iā ia ke walaʻau. Ka poʻe ma ʻaneʻi nei kamaʻāina iā ia. ʻO ia. Ia ʻōlelo ʻōlelo Hawaiʻi koʻu pāpā. Akamai i ka pāʻani kī hōʻalu. Koʻu koho, ʻo ia paha koʻu kumu i puni koʻu māmā iā ia. No ka mea, hana mua ʻo ia i Hāna. A ma laila paha lāua i launa ai. Hiki mai ka mahikō i Moloka, i Kipuhulu, mai, mai Hāna mai Kipuhulu, a hele mai ʻo ia Kipuhulu. Kamaʻāina wau i ka wā ma mua i ka wā, ka, i ka manawa mahikō. Yeah. Yeah, hele, hele mai ka, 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 ʻaʻole kaʻa ʻo ia au, he kaʻa huki me ka, me ka hoki. Yeah. Hoʻopihe ʻia ka, ka, ka wahie, kuawa ka wahie, hoʻopihe ʻia nō no ka, ka, kēia kaʻa huki a lawe ʻia maila i nā hale a pau a, a eia kau, eia kau, wahie kuke. Oh, ʻo ia. Yeah, wahie kuke. Mai ka hui mahikō kēia? Yeah, mai ka hui mahikō. No ka mea, ka hale, ʻaʻole ʻoe uku, ʻaʻole ʻoe uku ka wahie, a nā mea meaʻai wale, hele ʻoe a kūʻai. But kēia mau mea, yeah, a poʻe hale mahikō, a hoʻolako ʻia ʻoe kēia poʻe pono. Yeah. Like kēlā me CPC ma neʻi nei. A na lākou hoʻokomo ka uila, a He aha lā aku nā mea pono o ka hale. ʻO ia, na lākou hoʻolako. ʻAe, no, no, ke hoʻolako lākou. A uku nō hoʻi, a ʻo mea liʻiliʻi wale nō. ʻAe, a. Ka pau ʻana a ka poʻe hana ma laila, a hiki iā lākou ke kūʻai ka ʻāina mai ma CPC. Yeah. Maikaʻi. Maikaʻi ʻo ia manawa, ʻeā. Kēia manawa, ʻā. ʻO, ʻae, ʻo ko, ka manaʻo o nā ʻoihana. Yeah, yeah. ʻImi kālā. A ke kālā. ʻAe. Yeah. A ke kālā A ke kālā kēia manawa. A kamaʻāina ka poʻe o Molokaʻi i kō makua kāne, ua neʻe mai ʻo ia a noho ma Molokaʻi kekahi? ʻAe. Koʻu pāpā, kekahi manawa noʻonoʻo aʻela wau iā ia. Kēia kanaka, ʻaʻole ʻo ia noho hoʻokahi wahi. ʻO ia? Yeah. ʻO ia koʻu kumu lohe wau i koʻu ma tūtū. Hah, koʻu pāpā. Like me ka manu, lele ma ʻō, lele ma ʻo ma ʻaneʻi, ʻaʻole. Like me ka Oh, she had, he, she had everything. Not, she, all, everything was negative to her. ʻO Halahala. Yeah. Hō! ʻAʻole wau walaʻau. ʻAʻole wau makemake pane i koʻu panepane iā ia, you know, hō. Pā kuʻu wāwae i ka lāʻau. Yeah. Yeah. ʻEhia ʻoukou moʻopuna ka poʻe i hānai ʻia e. Mai koʻu tūtū ʻelima mākou. ʻElima. ʻO wau, ʻo wau hoʻokahi me koʻu hoahānau a A, hoʻokahi, ʻelua, ʻelua, a ʻo kekahi hoa, ʻelua, a, ʻelua, ʻekolu, ʻehā, ʻelima, yeah, ʻelima mākou. Hoʻokahi, ʻelua keiki kāne me ʻekolu keiki, a, keikimāhine. Poʻe hoahānau wale nō mākou. ʻO ia, ʻo, ʻaʻole mai ka makuahine hoʻokahi? No, no, ʻaʻole, hoahānau, yeah. ʻEhia keiki a kō makuahine? Hoʻokahi wale nō koʻu. ʻO ʻoe nō? ʻO ʻoe wale nō. ʻO wau wale nō. ʻAʻole maikaʻi. ʻAʻole maikaʻi. Inā ʻo hoʻokahi wale nō ʻoe. ʻAe, ua maikaʻi ʻoe ke noho pū ʻana me kēlā poʻe kamaliʻi. Oh yeah. He poʻe ʻohana paha. Yeah, hoahānau ʻeā. Noho. But ʻo wau ka mea hope ʻeā. Oh, ʻo wau ka mea hana o holo. Lani, go get this. Lani, go. Hoʻounauna ʻia ʻoe. Hoʻounauna ʻia ʻoe. ʻAʻole ʻoe hele, hele mālia, pono ʻoe holo. Me ʻīmela, ʻawīwī. Yeah, yeah, yeah. Kauā hana wau i ka poʻe hoʻounauna. Hele kiʻi ka ʻaha i loko hale, hele kiʻi ka kope, hele wili ka kope. Oh. Yeah. I ka wā ma mua, maikaʻi no ka mea kū, you know, kanu koʻu tūtū i ka kope. Oh, ma kona ʻāina Yeah, uh-huh. Mau, mau kumu wale nō. A ka mākou hana ke pala mai ka kope, ʻohi, hoʻokomo i loko o ka pālala me ka wai, a hiki ka palahū ʻana hemo o ka ʻili ia, then kaulaʻi kula i ka, i ka lā. Pau, hoʻokomo i loko o ke eke, hahau me ka lāʻau a hiki ka, you know, hemo ka, ka hua mai loko mai ia. Then hele ma ka wahi i ka makani a lihi aʻe ʻoe. Hāpai aʻe ʻoe i luna a lawe ka makani i ka ʻōpala a koe ka kope. Pēlā kākou. Yeah. ʻO ke kamaʻilio māua ʻo ʻAnakala, ua ʻike mai ʻo ia ma Miloliʻi. Yeah. Ua ʻike au i kēlā ʻano hana ʻoe i hoʻākāka mai. Oh. Ke hana i ka kope. Maikaʻi. Yeah, ke kope. Ua kuhi aku ʻoe a nini aku ʻoe a pā mai ka makani a pau ka lele kēia ʻōpala. Maikaʻi. Pehea ka ʻono o kēlā kope? Oh, number one. Yeah, he luʻekahi. ʻO ia nō. He luʻekahi ke ʻano kope. Ka wā ma mua ka poʻe inu ka kope, yeah? Na ka maliʻi a nā makua. ʻAe. Kēia wā, koʻa. Pololoi. Hele wau i ke kula, and you know, ke ʻano paha kēlā ka poʻe haole, you know, mamake paha no, e, e, e ʻike he aha lā kā, kā mākou meaʻai no kakahiaka, ʻaina kakahiaka. So nīnau maila ke kula, what did you folks have for breakfast? So came my time. And Lani, what did you have? Oh, coffee and uh, sweet potato. Oh, the, she, you come over here. She make me stand by this desk. You are not to drink coffee. You are not old enough to drink coffee. A he lula kēlā Yeah. mai Well, kona yeah. haole. Yeah. So, I go home I tell Tutu, oh, ʻōlelo mai ka kumu, ʻaʻole hiki iaʻu ke inu ka kope. No ke aha? ʻAʻole wau maopopo, me nei, ʻaʻole maikaʻi. Hūpō, kēlā, walaʻau ʻoe iā ia, hūpō. Oh, ʻaʻole naʻe ʻoe walaʻau i ke Nā, kumu. ʻo ʻao, e. Piholo auaneʻi. ʻAʻole, yeah, yeah. ʻAʻole hiki iaʻu ke hele a walaʻau i ke, ʻaʻole wau walaʻau i ke, i ka kumu me kēlā. So, Ke, ke wau hoʻi mai ke kula, nīnau maila kuʻu tūtū, A he aha mea nei ka nīnau a kou kumu kula iaʻu? ʻO tūtū, ʻaʻole. He ʻōlelo. Yeah, ʻaʻole. Oh, maikaʻi. But there's something real hard with her was because ʻo wau, ʻo māua wale nō, ua male koʻu mau ka hoahānau and Inā he hoʻi mai mai ke kula mai he mau papa he mau haʻawina kau e hoʻi i kauhale, homework. ʻAe. ʻAʻole hoa au e wale no what this word mean so I go ask my tūtū he aha ka kēia kēia hua ʻōlelo? Oh she stand up she look at me she said ua ʻike nō ʻoe iaʻu e Lani ia. ʻAʻole ʻoe ʻike iaʻu heluhelu i ka puke, puke haole. Walaʻau wau iā, iā ʻoukou, ʻaʻole ʻoukou ʻōlelo Hawaiʻi iaʻu. Mai ʻoe nīnau iaʻu i kēnā hua ʻōlelo. So, she was very strict. I think she hated the white man. Oh yeah. That's what I think. ʻO ia paha. Yeah, she hated the white. Pēlā paha. Da kaʻu koho wale nō kēlā. ʻAe. Yeah, she tell me don't, yeah, don't ever you ask me the meaning of that word. Noho paʻa ʻo ia ma Kipahulu a Yeah, hiki kona hāʻule ʻana. ʻO ia. Yeah. So, that, ʻo I ia, kēlā ʻo ia. manawa, male ʻoe. A? ʻAe. I kēlā wā, ua male ʻoe. ʻO, Kēlā manawa i hala ai ke Tūtū e ola ana. Oh, yeah, no, no, a, liʻiliʻi wale nō ana wau kēlā manawa. A, ʻelima, ʻelima makahiki, oh no, ʻeono, a, ʻehitu makahiki hele wau i ke kula kēlā manawa. Uh-huh. So, loaʻa ka haʻawina hoʻi mai, yeah? ʻAe. Yeah. So, ʻōlelo mai ke kumu, ʻaʻole poina, lawe mai ʻoe i kou haʻawina ka lā ʻapōpō. So, I think what I know how. Hoʻāʻo ka mea hiki. ʻAe, heluhelu, heluhelu. Yeah. Ka mea maikaʻi makemake wau i ka heluhelu. Yeah. Ah. Yeah. Hoʻi mai. Nānā maila koʻu tūtū, a aia ka wahia. Oh, tūtū, I put my book down. Auē. Yeah. Hele kiʻi. Hele kiʻi ka wahia. Inside. You gotta get ready. Oh, oh, mākaukau mua kēlā, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke... Ke mea waiho a, a, nā poʻo ka lā, hele kiʻi. Yeah, ʻaʻole. Pono lākou kuke, waiho a kēlā holo. Pololoi. No, i, i ka noho ʻana me, me nā kūpuna. Uh, maopopo iā ʻoe nā mea like ʻole. ʻAe, pololoi. Yeah, ʻoi kou kumu, ah, no, but aloha nō wau i koʻu tūtū. Hoʻokahi wale nō manawa āna i, i hili iaʻu. Oh, yeah. Yeah, hoʻokahi wale nō manawa. But hoʻokahi manawa, ʻaʻole wau i hoʻāʻo, but hele wau ke kula. Koʻu hoahānau he hana ʻo ia i ka mahi kō. A ke loaʻa mai kahi kenikeni hāʻawi maila iaʻu a hele wau i ka hale kūʻai kūʻai nā mea aʻu e makemake ai. Koʻu pāpā ʻaʻole ʻo ia makemake wau e ʻai i kanakē. But koʻu hoahānau no hele hiki iaʻu. So, hoʻokahi, hoʻokahi, hoʻokahi lā, hele wau, mamake wau e hele i ka hale kūʻai. So, hele wau i loko o ka hale, oh, hahā wau i loko o ka pā, ʻekeʻeke koʻu tūtū, ah, he wahi, he wahi ke, he wahi kenikeni. Ah, yeah. Hele wau i ka hale kūʻai, kūʻai kanakē. But, ʻaʻole wau walaʻau i koʻu tūtū, ua kiʻi wau i ka kālā i loko mai kona ʻekeʻeke. Ke kali nei wau iā, iā ia no ka nīnau ʻana mai iaʻu. But kaʻu koho a hiki i kēia lā, aia nō wau ke nīnau nei. Koʻu, ua maopopo nō iā ia. I think ua ʻike ia. No ka mea, hana keko mai kaʻu poʻe ma, moʻopuna iaʻu kekahi. Ka manaʻo nei paha ʻaʻole, ua maopopo, but maopopo nō iaʻu, mamake wau iā lākou e hele mai, e mea mai, oh no, you know, Tūtū, I took one dime. ʻAʻole lākou mai hele, hele mai walaʻau me kēlā, but like nō kēlā me aʻu, aʻu i hana ai i koʻu tūtū. Ke hana ia me ʻoukou moʻopuna. No ka mea, ʻo lākou wale nō i loko o ka hale, ʻo ai ʻoe. Waiho atu i mea e pō ai. Pololoi. So, oh, I. E kakali ʻo ia iā ʻoe hele mai kamaʻilio me a kakali ʻoe iā ia i nīnau mai. See, I'm not supposed to wait for her, I'm supposed to, pono wau e hele walaʻau me ia. ʻAe. Nui ka hana ke ko kamaliʻi i ka wā kahiko. Wā kamaliʻi, ʻaʻole maopopo e. Yeah, No, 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 mea maikaʻi kēia. Yeah. But hauʻoli koʻu manawa e hele ai me koʻu tūtū. I mea, a hele māʻua ʻohe ʻulu. A kau i nuna ka lio, a hele i ko kuahiwi. A piʻi ʻoe, a memele, memele iaʻu. No hoʻi no ka mea ʻano piʻina ia, ʻaiʻai ka kumu ʻulu i ka ʻaoʻao o ka pali. So, a kēia i ma ʻaneʻi nei, i lalo nei he kahawai. A memele iaʻu, noho ʻoe ma ʻaneʻi nei inā he, hele mai ka ʻulu, a hopu ʻoe, hoʻokomo ka ʻeke. A, okay. Hele mai lana i ka wai. ʻAʻole nō, ʻolokaʻa mai mai luna mai ia, ka mea e piʻina kēlā, see, so, ke kali nei wau, hele wau nānā i ka manu, a ma ʻō ma ʻaneʻi, hāʻule ka ʻulu, a pass me ʻuā maila koʻu tūtū, Lani, aia ka ʻulu, oh wait, wait, oh, okay, okay. Holo kiʻi. Holo kiʻi. Ke like nō kēlā me ka moʻomeheu like, a like nō a like, you know, hana ke kono e keiki a ʻaʻole hoʻolohe maikaʻi. Yeah. So. Ua lilo ka manaʻo i kahi ʻē. Yeah. Kēlā poʻe moʻopuna nui nā mea e nānā ai. Yeah, yeah, yeah. Kēlā ʻano pune, uh, pūnana manu A ʻo ia manawa, they would call that rice bird. Oh, ʻae, ʻae, hana lākou ka pūnana. ʻAno, ma, mai nuna ko, o ka lāʻau, and then poepoe, ʻalo but no lōʻihi. Yeah. Yeah, a he he puka liʻiliʻi, hoʻokomo akula ka lima, hāhā i loko, pehea lā, he hua paha, a kiko maila kēia mea, oh, ke, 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 he keiki i loko lela, so, oh, then go climb another tree. I, I, I love to climb trees when I was small. Yeah, I climb tree. We get rose apple tree in our yard. High, high. I wail with my tutu. I climb. She calling me all up. I sitting down, but looking at her. She eating. She's trying to call me for calling me for come eat. ʻAʻole naʻe ʻo ia nānā e luna. ʻaʻole ʻo iā ia. ʻAʻole maopopo iā ia, aia ʻoe i luna. ʻAʻole, ʻaʻole ʻo ia nānā i luna. Rose apple tree, big kind. ʻO ia. Kīpuʻulu, plenty of water, yeah. Nui ka wai, kēlā wahi. ʻAe, ʻāina wai nō. Yeah, momona ka, ka rose apple. Nui nā ʻano mea kumulāʻau meaʻai i loko o ka, ka ʻalani, ka, a Mea lemon nō hoʻi, ka manakō, maiʻa, ʻo ia ʻano. Ulu wale. ʻAʻole pōloli ka ʻōpū. ʻAʻole pōloli ka ʻuala. A wahi māla ʻakaʻakai nō hoʻi, kahi māla ʻuala, ka hēʻī nō hoʻi, ʻo ia ʻano mea. Yeah, nui nā mea ʻano kaʻa. Yeah, a i, i, i ka ʻai a hele, kekahi manawa hele māʻou i ka pō, he paeaea i kahakai me ka kāmokoi. Mm. He, hele kula māʻou, ka ʻano ua napoʻo kula ka lā. Ko kākou ʻohana. ʻO wai lā? Makana ma. Manu. Manu. Hiki mai. Hele lākou i Hālawa e. Oh, hele kū i. Oh, hele ka haʻi ʻana mai. Oh, ke kipa mai. E ō! Hui! Mai, mai, mai. You know, one, one thing I, I saw, uh, I will talk English. What I kind of disappointed with us Hawaiian. You know, like me, I always feel this way. You know, when you, you know when we get concert or stuff like yeah. this, you know, you support. I mahalo. You know, aloha mai. You know, yeah. that's how in the old days. You know, eo mai, aloha mai. He nani kela. Yeah, maikaʻi kela, hoʻokipa. Hana, yeah. ʻōlelo ka waha. Yeah, pololei, paʻa ka waha, hana ka lima. Yeah. Yeah. ʻAʻole loaʻa kela ʻano ke. ʻAʻole kela, you know. Pono ʻoukou nā, nā, nā ʻōpio, aʻo kela i nā keiki. Oh, ʻae. Yeah. ʻAe. Aʻo kela, you know. E lākou ma, ma Pūnana Leo, a aʻo lākou kēlā ʻano hana. Yeah, maikaʻi. ʻAʻole anei e Lolena? ʻAe. Aʻo ia ma ke Pūnana Leo, akā, he mau makahiki koe ke aʻo ʻana. E, pehea? ʻAe, mahalo nui iā ʻoukou no ka hoʻolohe ʻana mai i kēia papahana ʻo Ka Leo Hawaiʻi kēia ahiahi. Mahalo nui iā Kupuna Lani Kapuni, ka mokupuni o Molokaʻi, kona mau moʻolelo, kona mau manaʻo i hōʻike ʻia ma kēia papahana nei. No laila, e nā hoa, eia ka wahi mahalo iā Grace Pacific Corporation no ko lākou kākoʻo ʻana mai i Ka Leo Hawaiʻi, a e hoʻolohe mai ʻoukou i kēia Lāpule e hiki mai ana, hola ʻehiku ahiahi ma KCCN nei. Mai iā Ka Leo Hawaiʻi, mahalo.